O prescription ta swkmani do. Yak tisa di. Ang je chubathai chubai kalango, oro kunu party gotoya. Ang nije khoroksa khoroknwi ayang simi bak phaikha. Nwng obo bai je bisi paiya sak sadi, chwng chubanai nwngno, chubaino tongnai. Haiphano nono ani je Bhogoban Ishwar je Ishwar Kaitor nono bachai tongmani, obono ashirbad wngwi nono 1000 rang twlang thang do na, maya sadi. Ani Tiprasa, ani hani bwsa. Ani hani bwsa, borok hano mwrwngnai bwsa. Bwswkango. Choba ongkhorwi thwi tirwi phaikha hwnkhe hani bwsa ya bwsa bo. O choba o thangwi thwi rinai borokno. Ang je mantwi khoksa phano khoknwi phano ang ri kwlangna nai tongo. Ar ani hani bwsarokno ang kobongnai. Jara chabaiya nwngbai wng tongnairok, borok obo hai borokno chubana nango. Chubadi, ang hai borok tini bono 1000 chubakha. Tei borok bono chuba phaitung. Ang oro party gotok party ni kok bo sana thangya. Sudu bongni kostono nugwi, bongni bwswkangno je hani chobano nugwi, mokolni muktwi kwlaijak. Borok tabuk bwchai maya. Phung achai siri bwchai thangmani hani choba khaina bagwi. Sarikni damsa jorano, 2-3ta jorano bongni thwi lamao kwlaijak nugo. Aboni bagwi ang chubana phai. Ang je mantwi chubanai, ang khajani tei takhuk bukhuk, kha sakani je takhuk bukhuk, chini borok je dopha hamjaknairokno, chini dophano hamjaknairokno, obo hai kheno ek dui doka chuba phaitung. Ang borokno jotono media ni bising kobongnai. Ang kunu oro rajnitik political thwngna phaiya. Ang dophani bagwi ang chubana phaio. Ar tei chini dopha obo hai khe kwlai tongnairokno chwng chubana nangnai. O nwng obo nongni media hisabwi ang sana muchungo. Somoyo kwlai tongo, somoyo accident tongo, somoyo baimaya wng tongo, somoyo rogi malaria romwi GB hospital thwi tongo. Hajar hajar borok chini Tiprasa rok obo hai kheno thwinai borok bo tongo. Ah jagao ang khub kosto manjak tini chini tini hani bagwi dopha khainani bagwi chini hano narwkna bagwi bo tini juddo khai thangthani bo tini thwi lama chachari wngwi Bhogoban asirwad Ishwarni kathor bai bo bachi. Ang bagwi ang dusro sudu bisiya ang 1000 bono chubai kwlangnai. Bisiya bori kolsani dam phano wngthung, ar jara chubanai muchungnairok bono chuba phaidi, nongni media ni kaisa tei ang sao, chini dophano hamjak tongkha hwnkhe, chini Tiprasano hamjak tongkha hwnkhe, chini jatino hamjak tongkha hwnkhe, chini hano hamjak tongkha hwnkhe, borok hai borokno chwng chubana nango. Oboni bagwi ang mai mwchaya phano ang bono chubao 1000 taka ang chubai kwlango. Ar tei kaisa message, bo khub kosto khai tongo. Khub kosto khai iko oro bandage hapjak, buphuru jani tamo saimaya, bo wngya phano tin char bar bo hospital ma thanai. O bini ruk, bini je accident no hamyana bagwi jotono 1 taka 2 taka phano chuba bai tong. Khajani se takhuk kha sakani borok no ang obono kobongmung tongnai, 1 taka phano 2 taka phano chuba baidi, ang abono bagwi ang bono 1000 tini ang chubai kwlango. Hambai. Bini nukhungo hayai, bini kostorno nugwi belai khe kha yokha. Khajani je Tiprasa chini je maya nangnai bongsorok, maya nang tongnairok. Borokno obo hai kheno 1000, 10 taka, 5 taka phano chubadi, belai stress. Nungbai jago ani je mokol muktwi kwlaikha. Ang bono ani yak baithang 1000 chadrop phano ang bono obo hai kheno chini Tiprasa rok maya nangnai rok bono obo hai kheno chubadi. Ang o 1000 rimani karon tamo, ang bono sara Tripura ni borok, sara Tiprasa rokno je o accident wngwi je kosto khai tongnai rok, thwi kochokjak, lamao kochokjak, obo hai kheno 10 taka, 5 taka rithung. Ang oro kuno party gotogoni bagwi phaiya. Ang maya nangmani bagwi se bono kwlango. Ang obono kok sanai. Belai khe dukhu nangkha, kosto nangkha. Je chabaiya nwngbai wng tongnai rok, Tiprasa rok bo onek tongo, rang puisa gwnang. Bono khaiwi chubajathung, bini sori suk tongthung, bini bihik bwsa naithok swngchar ta thwithung. Obono hai kheno ang bono 1000 rang tini chubai kwlango. Obo hai kheno chini sara Tiprasa rok bono chubathung, bini rogi hamnani bagwi. Hambai, ang tabuk bono 1000 rang chubai mankha do. Hambai. Takhukno. Chwngno khairogwi ano rang 1000 chubai kwlangkha. Hwnkhe mo baino ang je o rang kisa samano baino ani je sakni kosto hamnani wngthun. Tei ang simi buya je aro tongkho, chini bachwi song tongkho, chini bai song tongkho. Borok bo kaham kwrwng kheno kiphil phaimanani wngthun. Borok bo omo hai kheno nogo phaiwi je bongni kosto no, je bongni birman no sai man phainani wngthun. Ani hai Kaitor thani yapharo bo kaham kwrwng khe kiphil phaimanani wngthun. Omo hambai. Kha khama jono chini jati dopha o hani bagwi thwi rinai rok. O thwi rinai rokni bagwi no ang tini o kichisa je mantwi ang je chubamani khoksa phano khoknwi phano ang chubai kwlangnai. Kintu o jaga o political hini ang kemno hini uansukya. Nijini ha dophani bagwi thwi rinai rok. Ang mokni muti kwlaio. Aja dophani bagwi thwi rinai. Namo hari nango. Ang abono bagwi je mantwi ang chubano phaio. Ang kunu rang khoksa khoknwini bongni samung kwrwi. Haiphano ani bwkha kaham je chini ha dophani bagwi thwi kwlainaino tini hai o jorao manwi ang belai darano belai belai khathungmani kha khamai hai se ang mokol muti kwlai hai se. Tini ang je chuba tei chubai kwlangnai do. Dara nang hamya tamo chudi. Ang kunu aro rajnitik political je thwngnani hinwi saya norok hani bagwi choba khai khe ba, hani bagwi thwi khiklai khe ba. Hani bagwi lama o tini miya Hejamara to nini Kamoksara jora hamjak rwma nini bwsa bwtwi na nini bwsa bihik no nung nukliya. Ani bagwi ang je mantwi chubana. Ang obono ang jotoni message tei ang kobona muchungo. Ang hai kha kaham tei ang hai je Tiprasani bagwi dophani bagwi je kha khanang tongnai rok borok 1000 taka sanya. 20,000, 30,000 je mantwi khoksa phano khoksa phano borok chubajak khub kwrwi nukhung belai kharma hisa. Ang haino gorib bobo, hai bono ani bwkha tongmaya. Tini bono ang chubana bagwi je mantwi ang chubana bagwi phai. Hwnkhe dra tai chini Tipra je bongsorokno ang sai kwlango, chini Tiprasa hani borokno joto maya gwnang je chini Tiprasa tongna hwnkhe ang hai kheno bongno chubathung. Bo bihikni kajkormo jemon khaimantwi ang je chubathai chubai kwlangkha, obono ang asakhe Tiprasano ang sanai. Bo chini ha dophani bagwi tini thwi rilangkha, bini bihik kamiya jiko. Omo bagwi ang belai khe kha nangwi ang kok sana muchungo. Mankhai norok chuba bai di bono. Khub kwrwi bongso, kintu bini kunu kwrwi. Hambai media rokno, norok o media twi no chini yong dara no bini bwsa, bini bihik bo kwmai thangkha. Tini o nukhungno ang hai kheno chuba phaidi, je mantwi kebono 1000 taka, 1000 taka ridi hin saya, khoksa khoknwi phano chuba phaidi, ang je chuba hai khe chubai kwlang khathung, ha dophani borokno, ha sakani borokno, o darani je bihik rangma chongmani, o chini je thwi kwlangmani chini manthai sokthai sana thangwi je bo thwi langma darani bo sidi tongthung, bachwi bo sidi tongthung, hambai jotono.